Тыл этиэххэ наада. Уйбаан Унаарап алгысчыппыт, туоһу сурук алгысчыт кини бэйэм туттарбыппын үтүө өйдөөн ыллым, истиҥ баҕайы киэһэлэр буолаллар этэ. Чэ маннык, ото бүгүн олоҕу культура сайыннарар. Онон буллаҕына биһиги культура үлэтин өрө тутуохтаахпыт. Мин урут да этэр этим, билигин да этэбин. Культураны өрө тутарга улахан түмсүүлэр наадалар. Холобура, бу уустаата хор диэн баар эбит. Карл баар. Бэйэтэ тэрийбит киһи республика үс иһигэр киирэр хордаах этибит. Хор диэн тугуй? Эбискэй хойуһу киһи ханыыр хуорунан. Хуор эйгэтэ бар эрдэҕинэ бу сомоҕолоһуу, түмсүү дии айдаарар этибит. Ото дьыаланан хуору таһааран ыллат, дьон духуобунастанар, күүстэнэр. Хуор була үксэ гимн. Гимн диэн тугуй? Гимн диэн өрөгөй ырыата, уруй ырыата. Киэн туттуу, бэйэ норуотунан, бэйэ улууһунан, республикатынан киэн туттуу, хайҕал, махтал, андаҕар да ити критерийдэр барытар киирэ өйдөбүллэрэ хор диэн. Ону бу ким эмиэ кэпсиэҕэ? Николай Павлович ханна барда? Барда да? Аа. Туох диэхэ? Хор тэрийиэхэ наада, хайаан даҕаны улууспутугар. Ити киэргиэртэн киһи үрдээх улахан эйгэлэри эттэ дии. Михаил Ефимович Николаев «Музыка для всех» диэн эмиэ үрдээх үчүгэй проект оҥорон быйыл мин эмиэ икки улахан кэнсиэргэ кыттан турабын. Биирдэригэр министрдэригэр, хамайааччылар кэнсиэрдэригэр, биирдэригэр бу музыканнар инструментальнай ити пьеса оонньообуттарыгар. Оттон Татьяна Иннокентьевна ити өйдөбүлгэ тохтууру булуу диэн. Ити хайдах эһини кытта алтыһыахпын баҕарабын быһа. Ырыа туһунан иин кэпсэтэргэ холобуратын улуустарга киирдэххэ киһиттэн ыйыталлар буолтун онно киһи хайадаха эппиэт хоруй ылан бараллар буолан ити мээнэ кэпсии олорор хайда эбитэ буолла. Чөчөмүн тугу кэпсиир? Ити Николай Павловичка биэриэхтээтим киһим баран аҕалбыт эбит. Туох диэн? Айыы эйгэтигэр ити айхал, уруй айхал диэн тыл баар да. Ити айыы тыл олох олоҕун ылаллар. Айыы кэл хаал диэн өйдөбүл эбит. Айхал диэн. Уруй диэн буоллаҕына бу үөһээ уур диэн, бу үтүөнү, кэрэни, биһиги бу киэн туттар эйгэбитин өйдөбүлбүтүн ылан бу үөһээ уур диэн. Онтон уруй айхал диэн өйдөбүллээх хуорга ыллаатахха, ити тылы өргөстөөхтүк, өргөйдөөхтүк эттэххэ, киһи чиҥ, чаҥ туруктаах буолар диэн өйдөбүл баар. Туруу диэн өйдөбүл баар, орто туруу бараан дойду диэн. Киһи куруук тура сылдьар. Наар күҥҥэ тардыста сылдьар, кэрэҕэ тардыста сылдьар, үтүөҕэ тардыһа сылдьар буоллахха, ити духовность кэлэр диэн. Ити пафоснай баатыллар гынан баран дьиҥ чахчы оннук. Итини этиэхпин баҕарабын. Таатта улууһа мин таһаха иһэрин барытын кэрийдим. Кэлин Болоҥхо театра киирэн ити аан дойдутун да иһин кэрийдим. Киһи да наһаа киэн туттар. Киһи наһаа дьоллоох дьоммут дьиҥинэ. Харысхал ыйын бу адам улуустар суохтарыгар эттэх. Биһиэхэ бэйэбитигэр баар духуобунас хас биирдиибитигэр. Онон буллаҕына итини хайдара харыстыаххайын, уонна хатаан этэммит биһиги ол күүһүнэн биһи хайдыахтаахпыт. Кыратык тугу санаатахха маннык суорун омоллооммут Дьөгүөр Ондуруоһаппыт күн сириттэн барыктарыттан ыла биһиэхэ курдук сүрүммүт кыратык хамсаата. Ити Мандар Уус он ити алгысчыттар духовнай эйгэтигэр баар дьоммут күүстэринэн биһиги бу туруктаһа диэн. Ону биллэн турар урукку дьоммут улуу дьоннордоох буоламмыт. Ону буллаҕына мин билигин саныыбын ээ. Бу хайдах эрэ музейдарбытын Суорун Омоллоон музейын билигин атыннык хайыннарыахха наада. Атын туолары хайдыылары киллэриэххэ наада. Андрей Хаус үнүр Турция баран ити спектакль туруоран кэлин иһэн Путин помощнига Владимир Ильич Толстой диэн киһи баар. Үрдээши майгылаа телевизорга көрөҕүт диэн. Ол киһини кытта көрсөн кэпсэттэ. Ити посланиетыгар евразийство диэн Андрей Савич тылларын этэтте. Били кини госсоветник быһыытынан республика төрдүс киһитин быһыытынан ити президент аттыгар аҕа баһылыкпыт аттыгар кабинет ылан онно өрдө олоҕун кабинеттаах үлэлии үлэтин аҕалаан эрэр. Ону буллаҕына этиэхпин баҕарабын туох диэн музей музей эйгэтигэр. Музей хайдах айыллыахха сөбүй диэн. Атын эйгэлэри киллэриэххэ наада. Дьон кэлэрин курдук. Холобура, ол зоопарка диэн буолта эбэтэр кыыллары көрдөрүүҥ диэн өйдүүбүн. Сол да буоллун эрдэ. Туох эрэ инник хайысхалары киллэрэн дьону мунньар эйгэлэри, туризм боппуруостарын киллэриэххэ наада. Оччоҕуна хайдыы барыан этэ. Ити икки наһаа улахан музейдаахпыт уонна бу билигин Дьөгүөр Афанасьев Барыыһап тыа сирдэринэн культуратын сайыннарыахха диэн ити хайысхалаах уураах таһаарда. Онно буллаҕына мин этэбинэ суорунум оллоон хаан улуу холобур. Кини үлэлэрин курдук үлэ уох эмиэ. Ону ити эйгэҕэ улахан болҕомтону ууруохха баар этэ. Итигэр мин кэммэр республиканскай статус иһин ылбыппыт. Биһи Татьяна Никитична баар кэммитигэр итинэн биһи наһаа киэн туттабыт. Биһиги кэммитигэр бу театр иһин тутуллуутугар барытыгар кыттыгастаах буолан хайдах эрэ киһи үрэҕэр үөрэр. Онон буоллаҕына Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына хор диэн боппуруос. Ити гимн боппуруоһа. Гимн критерийдэрин Уйбаан Маараптыын кэпсэтэ сылдьыбытым. Наһаа миэхэ эрэр это хайдах буолуохтааҕа эйигин диэн. Бэйэтэ гимнэргэ тыл-өс суруйар. Үчүгэй баҕайы тыллары, өйдөбүллэри эмиэ биэрэ сатыыр, интириэһиргиир. Миигиттэн бэйэтэ аҕам курдук аастаах эрээри бэйэтин таһымыгар түһэрэн кэпсэтэ сатыыра киһини үөрдэр. Дьаамай сөптөөх, туойдахха итинник улахан өйдөбүллэри ыллахха биһиги духуобуспут сүрүнэ дьоннор. Онон ити Карл Иванович, ити Ньукулай Москулаана курдары тэрийэн эһэри тэрийэ кытыннар буллар. Онон үлэлиэх көһөбөтө. Ити музей Ырыа боппуруһугар диэ. Ырыа боппуруоһугар наһаа кэтэһэбин эмиэ бу Таатта улууһун киһитэ оҕото кыыс буол тиийэн республика ыллыан туһуйан бааллар билэн турар. Ол гынан баран айас кыайыахха хотуохха наада. Ити билигин түрк омук туох да Евровидение курдук иккис сылын буола турар дии. Инники биһи оҕолорбут барыахтарын сөп этэ. Уонна биир этэбин. Таатта улууһун култуурабыт саамай сүмэтин сүөгэйин биһи дьаһайдьарбыт диэн биһи дьиҥнээҕи дьаһайдьабыт. Ити кэллэ. Биһи ис өттүн дьаһайдьабыт. Тас дуйбаҕаны киллэрдилэр. Ити холобуру хомуһу да луха турунин. 36 сыллаах ааҕар балаҕан хомустаабыта, 46 сыллаах Устин Нохсорото Москваҕа баран ити кыттыбыта, алта төгүл Москва сылдьыбыта. Бүөн эрдэ сыллааҕын ааҕан туран кыыл уолу. Бу хомус сыыйа тардыытыра манна биһиги аксыан болҕомто ууруохтаахпыт, Луха Турунина олус харыстыахтаахпыт. Кыыһа бар да манна? Аа. Аха. Наһаа үөрэ саныыбын үлэлии сылдьар кэммэр эһиэхэ эмиэ кыратык көмөлөспүппүтүнэн эйиэхэ квартира да биэрбиппитинэн оччолор тиийэн Варвара баар этэ. Манна хомус тугун тэрийэ дьиэппит. Луха Турунин диэн наһаа улахан киһи. Наһаа улахан киһи. Ону биһиги кини аатыгар сөптөөх гына өссө хайаабакка сылдьабыт. Таһаарбакка сылдьабыт. Кини үлэтигэр, кини аатыгар, уолугар, кини тоҥуу хаары кэспит өйдөбүлүгэр сөптөөх үлэни биһигини кыайан таһаарбакка сылдьабыт. Хомус аан дойдуга билиннэ дииллэр, отон аҕа, аҕа, аҕа киһитэ кимий? Луха буоллаҕа дии. Онон була итиннэ үлэлэһиэххэйин. Бу Бүөтүр Оҕотоойоп улахан хомусчут виртуоз, бэйэбит уолбут наһаа элбэх материалы бу театртан ылан баран, ити күн сириттэн баран хаалла. Убайыгар Хэмэҥҥэ музейдаах, бэйэтэ икки этээстээх коттедж туппута. Онно ол материаллар барыта ыһыллаллар. Ону хайдах эрэ улуус администрация нөҥүө хайдах тутуйан ону ылан бу Оччолордоох кини хаадыскаларын, үлэлэрин, ыстатыйаларын кинигэ быһыытынан таһаарыахха наада. Лука Турин. Ити тоҕо дьиҥ биһиэхэ баар этэ. Лука Турунин тардыыта дьиҥнээх, билигин буолла ити киллэрэллэр дии. Ат кистиирин. Биллэн турар биһи олорбут хатылаайахтар киллэрбиттэрэ бастаан. Айархаан оҥорон, аан дойду дьүрүйээнэ эҥин бары ити турууктаталлар, очиичаан ити барыта ааһар эйгэ. Сыыйа тардар эрэ хаалыа, классика быһыытынан. Луха турнин эрэ хаалыаҕа. Хаһан баҕарар быдык тахсар, инерция 5 сыл быдык тахсар дьону соһутар. 5 сыл инерция быһыытынан барар, онтон хайаанна түмэлийэр. Эн алгысчытын өйдөөн кэбис. Хаамый ис туруга эрэ, дьиҥнээҕэ эрэ хаалар. Үйэттэн үйэҕэ Луха Турунин сыыйа тардыыта эрэ хаалар. Мин ону ити сатыыбын. Биһиэхэ ол баар. Ити атыттарга суох. Ону итинниктэри харыстыыха диэххэ наада. Алгыска. Ол баягыны көрөммүн ханаан киирдэ. 45 сыллаахха Дарыбыан Дарыбыыдап бас кыайыы ыһыаҕын алгыһын оҥорбута диэн баар. Баар бат ити көргө итини бренд оҥоруохха наада. Уонна алгысчыттар тахсар эйгэлэрин оҥоруохха наада. Дьиҥнээх икки олоҥхо ааптара Реас Кулаковский дьиэбэгинэ аһатын киниттэн хоруйбута дии. Бу манна алхаабытын итини хайаан да бренд оҥоруохха наада. Оччо ити эмиэ улахан күүс буолар оҕолорго. Элбэх алгысчыттар баалар биһиги киэн туттар сэттэ тоҕус ол гынан баран өскөөн төрдүн силиһин суох буоллаҕа. Ити барыта охто турар, хайыы турар. Оннооҕор Мандыр Ууспут киэнэ кытары. Онтон Дарыбыан диэн эттэххинэ, Мандыр Уус Уйбаан Унаарап онтон аттахан бара туруохтара. Онон төрдү силиһи буларга ити ити этии наада. Ити таатталарга эмиэ биһиэхэ ити баар. Дарыбыан да быыдаллаах. Алгысчыт. Наһаа үчүгэй алгыстыыр этэ Хуоран Мэхээлэ бастакы. Ити. Аны буллаҕына тугу этээрин Үлэлии сылдьар кэммитигэр биһиэхэ айаабыппыт. Наһаа учууталбын Федот Аргунов аатын музыкальнай оскуолаҕа биэрбиппит. Эһээбэр ити Петр Толстяковка народнай театр аатын биэрдэрбит. Ону хататаайыс буһуруйун үлэлэспиппин көмүскээбиппин наһаа өйдүүбүн.